Zoo nkauj kawg, cov qaib no zoo nkauj tiag tiag. Ib co poj qaib zoo nkauj ib yam nkaus. Qaib zoo nkauj tas tas li ne. Tub tsev qaib no peb cov Hmoob, tsis yog mab sua li peb cov Hmoob li na. Nws pog nram no tau tas li. Sab tod ib co thiab, ib co sab tod thiab. Nws cov qaib mas zoo nkauj tas tas li. Ob tshooj peb tshooj. Ib co sab no, ib co sab tod, no ob tshooj. Ob mas txij ub rau tom ub, coob kawg kiag. Cov qaib no tau rau lub hlis na. Nyuj puag thaum me me los txog lub, tam sim no tau rau lub hlis. Ib co zoo nkauj xwb. Qhov no puag nrad lawm. Nws puag nram ub ntag, ntshe caum mev pob. Ces koj yuav cov quav qaib no xwb ces koj thaum twg koj tau muag cov quav qaib no ces koj mam tau nyiaj xwb, ho yog kuv tsis laib muag ces tsis laib nyiaj. Ua ntawd, kuv muaj ob niag tub nyob xwb tiag tab sis mas ntshe lwm xyoo na, tag nrho lwm xyoo no 30 tag nrho ces kuv cov no kuv thauj tawm ces yog tias leej twg ho xav yug no los tsim tuaj yug, nqi xauj no kuv tsis yuav, ua tau zoo zoo li no ces. Es koj ib pam tsev? Kuv yeej nyob no. Koj nyob no thiab? Tab sis koj tsis yug es muab leej twg yug, leej twg yug los yug los? Tsis muaj neeg pab kuv na. Ces kuv kom kuv ob niag tub tuaj nrog koj nyob mos, niag tub ntawd mas nws tsis ua dab tsi los nyob xwb ces kom niag tub nrog koj nyob xwb mos. Tus ntawd mas nws nyiam qaib heev os, ces tuaj yug qaib ces yuav ib tug qaib sib ncaws nws yug no xwb mos. Tuaj nrog koj nyob mos. Kom nyab nkawd ob tug tuaj nrog koj nyob es tuaj nrog koj tu nrog koj saib xwb mos. Lwm xyoo yog tias kuv ho tsis yug lawm ces Nyob qhauv mas zoo nkauj tas tas li, tib co zoo nkauj tas npaum li no li. Coob tas tas li, tib co zoo nkauj tas zog li. Tom no qhov.